Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir, le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fiche. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Son souvenir en moi, lui, comme un ostensoir. Ah, je ne saurais tout comprendre, mais c'est beau, Dieu que c'est beau. Maman, Claudia, l'appareil. Dis, je viens de me faire carjacker. Je dis, je viens de me faire carjacker. On a volé l'auto. Non, je n'ai rien su faire. J'ai tâché de courir derrière. Qu'est-ce que tu veux faire Non. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux de mer, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté. Ce voyageur ailé comme il est gauche et veule, lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui entre les tempêtes et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Vie sautière, c'est beau. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée. Sous ma prison de verre et mes cires vermeilles, un chant plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut sur la colline en flammes, de peine, de sueur et de soleil cuisant, pour engendrer ma vie et me donner l'âme. Mais je ne serai point ingrat ni malfaisant, car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un homme usé par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux. Entends-tu retentir les refrains des dimanches et l'espoir qui gazouille en mon sang palpitant? Les coudes sur la table et retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. J'allumerai les yeux de ta femme ravie, à ton fils je rendrai sa force et ses couleurs, et serai pour ce frêle athlète de la vie, l'huile qui raffermit les muscles des lutteurs. En toi je tomberai, végétal ambroisie, grain précieux jeté par l'éternel semeur, pour que notre amour naisse la poésie, qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. Et c'est un truc qui te fait rêver, ça. De quoi? Hitler.
Bah ça me... Ouais, j'aime bien. Non mais C'est un gars bien. C'est un gars pour ça. Pluvieux irrité contre la ville entière, de son urne à grand flot versant froid ténébreux aux pâles habitants du voisin cimetière. Et la mortalité sur les faubourgs brumeux. Mon chat sur le carreau cherchant une litière agite sans repos son corps maigre et calleux. L'âme d'un vieux poète erre dans la gouttière avec la triste voix d'un fantôme frileux. Le bourdon se lamente et la bûche enfumée accompagne en fossé la pendule enrhumée. Cependant qu'en un jeu plein de sales parfums, héritage fatal d'une vieille hydropique, le beau valet de cœur et la dame de pique causent sinistrement de leurs amours défunts. On aurait été manifesté avec et on aurait été cassé les gauchistes, tracasse pas. Eh bien, c'est là que cette saloperie de racaille. Qu'est-ce que c'est vos gauchistes? Fumer des pétards, grosse barre, plonge-feu. Oh, moi je suis Pizenov, je fais rien. C'est ça votre nom? Tant de fumer. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de verres, de billets doux, de procès, de romans. Avec de lourds cheveux roulés comme des quittances. Avec de lourds cheveux roulés dans des quittances. Cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense capot qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de l'envers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout en fouillis de mode surannée, où les pastels plaintifs et les pâles bouchées seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boîtons de journée, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, l'ennui fruit de l'amour, la curiosité prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus aux matières vivantes, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux, un vieux singe ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. Je vais chercher des copains, c'est tout à fait normal. On fait des ratonnades. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux, riche mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui de ses précepteurs méprisant les courbettes, s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier, ni faucon, ni son peuple mourant en face du balcon. Du bouffon favori, la grotesque balade ne distrait plus le front de ce cruel malade. Son lit fleur de lysée se transforme en tombeau, et les dames d'atout, pour qui tout prince est beau, ne savent plus trouver d'impudiques toilettes pour tirer un sourire de ce jeune squelette. Le savant qui lui fait de l'or n'a jamais pu de son être extirper l'élément corrompu.
et dans ces bains de sang qui des Romains nous viennent, et dont sur les vieux jours les puissants se souviennent, il n'a su réchauffer ce cadavre hébété, où coule au lieu de sang l'eau verte du l'été. Dans les planches d'anatomie qui traînent sur ces quais poudreux, où main livre cadavéreux dort comme une antique momie, dessin auquel la gravité et le savoir d'un vieil artiste, bien que le sujet en soit triste, ont communiqué la beauté. On voit ce qui rend plus complète ces mystérieuses horreurs, bâchant comme des laboureurs des écorchés et des squelettes. De ce terrain que vous fouillez, manant résigné et funèbre, de tout l'effort de vos vertèbres ou de vos muscles dépouillés, dites quelle moisson étrange porte à arracher au charnier. Tirez-vous et de quel fermier avez-vous à remplir la grange? Voulez-vous d'un destin trop dur, épouvantable et clair emblème, montrer que dans la fosse même, le sommeil promis n'est pas sûr, qu'envers nous le néant est traître, que tout, même la mort, nous ment et que sempiternellement, hélas, il nous faudra peut-être dans quelques pays inconnus écorcher la terre revêche et pousser une lourde bêche sous notre pied sanglant et nu.